dolore, che dolore, ai ai ai. Sono tutto scassato, Gigi, non ce la ma faccio più. che hai combinato? Ah, ah, fe, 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 non mi toccare, non mi toccare, sono tutto scassato. Che è successo? Tutto questo per colpa del mio hobby. Del tuo hobby? Il mio passatempo. Fammi capire, parla, fammi capire che è successo. Cosa faccio? Faccio gli scherzi telefonici. Faccio un numero a caso. Il primo che mi risponde, io dico, Scè, indovina chi sono? E riattacco. Beh, che è successo? Cosa è successo? È successo che ieri hanno indovinato in tre. Però c'è una cosa strana. Quale cosa strana? Cioè, come dire, il Signore ci ha creato con due occhi, due orecchie, due narici, però un solo mento. Si vede che non poteva fare altrimenti. Hai capito no? Con colpa tua, abbiamo perso una partita. E tu a me mi stai a sentire. O pallone non è cosa. O pallone non è cosa tu, tu te ne i, tu ci fai guerra, perché non capavamo la gamba fino alla sera. Non è colpa mia, Gigi, che la palla. No, io Oh, basta. vai Bruno, ma che ti è successo? Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Sto facendo mettere paura, Bruno, Bruno, ma che è? Mi sento Bruno. Mangia cagate sotto. E ma potessi camminare pure normale, vedi? Sto frenando a fa.